Betemu baru kitai ba video aku kali tu. Kali tu aku ka becherita pasal sungkup enggau gawai antu. Nyadi video ke benung dipeda kitai tu iya nya video kami serumah sereta kami semenua iya ke benung begawai antu. Maya tu kami serumah uhh sida bisi begari macam-macam lah kira baka ngulu sebayan ku sida tadi. Udah nya maya nya kami nyabung teluk manuk ke udah mansau sereta mega nyabung buah nyua. Ba menua kami din kami nadai nyabung manuk baka ba endur bukai. Gawai Antu nyadi siti tanda pengelala kitai bansa Iban. Gawai Antu tu siti gawai kena kitai meri basa enggau ngintu adat pemati ke dikumbai merantu belalu orang ke udah parai. Enti suba Gawai Antu tu diintu enggau naka iya pengerami. Timpuh begaga Gawai Antu tu nyu betaun. Baru diintu sereta retai enggau kaban belayan ke bela bisi sungkup. Gawai antu tu digaga kena ngerami sida ke udah nadai lalu pengawa ke penudi semengat sida tadi pulai ke sebayan lalu nadai begulai enggau kitai agi. Ba menua kami, gawai antu digaga udah gawai sereta udah ngiling bidai, selalu iya empat hari bulan. Ngintu gawai antu tu nyu enda baka suba. Agi aku ingat maya aku agi mit chukup rami ngintu gawai antu maya nya. Langkau sungkup naka-naka iya pemanah diukir, dirias enggau bungai enggau utai anyam bemacham chura. Nya meh terubah enggau penudi aku meda ngintu gawai antu baka nya. Diatu menua kami ngintu enggau chara lebih ringkas. Dalam timpuh setaun gawai antu deka digaga. Nyadi langkau, kereban ukir, perengka anyam nya tepulai enggau diri empu. Ti dagi nama kebuah baka kami serumah selalu ngaga gawai antu nya tiap-tiap taun iya nya laban mayuh orang tuai dia berumah kitai ngai lama-lama nyimpan uhh sungkup nya tadi. Nyadi nya kebuah tiap taun sigi bisi ngaga gawai antu enti bisi sungkup. Pasal gawai antu enggau sungkup tu aku bisi nemu siti cherita ba Facebook lalu aku ka nusi agi kitai au. Tu cherita iya. Nitih ke siti agi cherita pasal asal gawai antu iya nyerita ke siko lelaki penama Stua ke bebini ngambi Malaya. Nyau pengelama seduai udah begulai lalu beranak. Dua iko, Malaya enda mukai-mukai lalu sakit ngenyit lalu parai. Iya lalu ditumbak ke setua ba siti endur ke dikumbai iya Senuan. Nyadi, udah Malaya, laban anak iya ke agi biak agi nusu, iya seruran nyabak behari-hari laban patah tauka putus ai tusu. Nyau ke pemuas anemit nya ke nyabak, enti lemai nyabak, enti lemai nyabak. Endu anak ke tuai bisi ninga indai seduai ngangau. Ku iya, Oh anak, enti adik nuan nyabak anjung ngagai aku, lek ka aku nusu ke iya ditu. Ninga kangau indai munyi nya, alai aka anak mit nya ngayung adik iya ngagai senuan. Awak ke indai iya nusu ke iya. Nyadi, hari siti, udah indai nusu ke anak mit nya, iya lalu bejaku enggau anak iya ke tuai agi. Ku iya. Seduai adik nuan anang sekali-kali makai buah sebengkah ke kena pansa seduai pulai mansang kitu enda jauh ari tisau senuan tu. Nya alai hari siti dianjung akak iya baka selama ga adik iya mansang nusu ngagai indai seduai ke senuan. Lebuh iya nganti adik iya ke nusu, iya bemain sebelah senuan. Lebuh bemain, dia iya tepeda ke pun lemayung semadang ke bebuah lebat. Ambi iya buah nya lalu diempa iya, laban perut iya nyau bekeriuk lapar. Sekeda buah nya bisi dibai iya pulai ke rumah. Udah adik iya tembu nusu, iya lalu mai iya pulai ke rumah baka selama. Datai di rumah, aka lalu meri adik iya makai buah lemayung nya tadi. Nyadi pagi siti nyau lapar adik iya. Aka iya mai tudah nurun ngagai senuan baru. Datai seduai din, seduai nadai meda indai seduai agi. Dikangau ke seduai nadai agi iya nyaut. Kati alai indai nadai temu? Ku anak tuai iya nyu guut-guut bejaku kediri nyabak. Udah nya bisi iya ninga nyawa indai iya tang nadai peda tubuh baka selama. Badu enda meh, ni seduai agi ulih meda aku. Seduai ga udah makai buah lemayung ke enda diasuh aku empa, ku saut indai seduai iya. Laban selupu buah lemayung nya, nya kebuah kita ke idup enda tau meda kami ke udah mati, ku indai seduai nyaut iya. Indai lalu ngasuh seduai iya pulai. Tang, tusui ngagai apai seduai, aku ditu nyu puas diau laban ujan. Tegal iya lalu enda ngaga ke aku sungkup. Nanya manak iya tadi ke tuai nya, ni gamal utai ke sungkup nya deh indai? Gamal iya beayuk-ayuk, betangkal enggau bepenyuang, ku saut indai. Udah sungkup nya tembu gaga iya, asuh unsut iya enggau kapuk champur beting enggau buah jelagam, awek ke iya bisi linsu, ku tampung indai seduai. Udah tembu sungkup lalu anjung kitu, tanam ba atas lubang aku, ku ku sambung indai iya tadi neh kasih enda neh iya. Tang, apin iya nanam, sungkup nya enda tau enda digenselan enggau darah manuk. Ko sambung indai iya baru. Udah pulai anak iya ari senuan, seduai lalu nusui pesan indai ngagai apai. Ninga nya setur lalu ngiga kayu api. Ninga nya setur lalu ngiga kayu ambi kena ngaga sungkup. Udah tembu sungkup nya diukir enggau dilinsu iya, sungkup nya lalu dianjung iya ngagai senuan nitihka pinta bini iya Melaya. Lalu ari nya meh kitai Iban nemu ngaga sungkup. Nyadi sungkup tu iya nya langkau ti digaga maya ti ka ngintu gawai antu. Sungkup mesti digaga ari kayu kering baka kayu tebelian. Sungkup deka diukir enggau manah ulih orang ke landik sereta orang ke semak enggau orang ke parai. Nitihka pansik Clifford Sader 1993 ti betajuk The Gawai Antu bisi nyebut ripih pengawa ti ka digaga. Keterubah iya, beban ramu sungkup. Udah nya ngeretuk. Ngeretuk iya nya pengawa ti nyediaka langkau sungkup sereta digaga ba tanah alai orang ke nyabung ngulu ke sebayan baka ba menua kami tu tauka engka ba menua bukai iya gaga terus ba tanjok enti baka menua kami sungkup nya di tanah dulu. Lepas abis pengawa orang di tanah baru sungkup dibai niki ke rumah lalu ditunga orang mayuh semalam-malam nya lalu dikumbai orang nguan sungkup. Pagi siti, sungkup nya deka dibai ke pendam. Nitihka Flores Jenta ba surat kabar New Sarawak Tribune betarikh 23 April 2015 nyebut pasal pengawa ke bisi digaga maya pengerami Gawai Antu iya nya baka pengawa beburung, pengawa bebunuh babi enggau manuk, pengawa nyabung manuk sereta pengawa muat asi. Iya mega bisi nyebut pasal beranyai maya gawai antu. Enti baka menua kami, pengawa besabung mina bisi munyi ke sebut ku tadi, nyabung teluk manuk ke udah mansau, bisi nya orang begagai nyabung teluk manuk ke matak nya. Pia mega nyabung buah nyur. Beranyai kami tetap bisi. Tom Harrison, 1962, bisi nyebut dalam tulisan iya pasal pengawa bukai ke bisi digaga maya ngintu Gawai Antu, iya nya baka nulu Petara, ngerandang jalai, ngelalau, nimang jalung, ngirup jalung sereta ngambi tebalu mansau. Enti nitihka mitologi Iban, pengawa Gawai Antu tu diajar ulih Apai Puntang Raga ngagai Serapuh. Iya ngajar Serapuh keni chara ngemujurka pejalai semangat orang ke udah nadai agai sebayan. Pengawa nya baka ngalu Petara, ngerandang jalai sereta ngelalau semengat orang ke udah nadai berangkat pulai. Nimang jalung tauka nimang mangkuk iya nya siti pengawa ke digaga maya Gawai Antu. Nimang jalung mesti digaga ulih lemambang. Kebuah iya maya nimang jalung lemambang nimang tuak ke dalam mangkuk nya. Ai tuak nya enda tau diirup ulih orang sengapa. Tang mesti diirup ulih bujang berani ke kala bedengah. Maya tu mega lemambang ngagau semengat orang ke udah nadai datai ngulu gawai ke digaga ke sida. Enti di menua kami bedau kala lah bisi orang ngaga baka nimang jalung ngirup ai jalung semua tu nadai lah. Mina kami bisi ngaga gawai antu ke ringkas aja. Nyadi gawai antu ke bisi nimang jalung tu ukai sengapa-sengapa gawai antu engka siti tempat nya tadi sida begumpul ngaga gawai antu besar-besaran munyi ku kitai kemaya hari tu uhh. Okay lalu tempat nya enti iya nimang jalung pun engka maya tempat nya bisi orang kala bedengah orang nya ke ngirup jalung nya tadi laban iya enda tau diirup ulih orang sengapa. Diatu orang ke bisi bedengah nya selalu nya orang ke udah. Iya ke nyadi sedadu lah, nyadi polis ka baka nya ke. Maya gawai antu tu mega, maya nya bisi nyuaka entu balu mansau. Maya entu balu mansau nya sida ke balu tauka laki tauka indu ke udah parai laki tauka bini deka disugu diberi minyak buk, dipuda lalu diunsur sabun nya nanda ke sida deka badu ngulit. Enti kita ka nemu lanjut ka nemu lebih detail agi pasal uhh pengawa besuak entu balu tu tau kita ngaga uhh nanya orang tuai tauka ngiga ba sebelah Facebook kini google ke ataupun youtube tu empu awak ka kitai sama-sama nemu. Ok lepas besuak ke entu balu nya pengawa nganyuh sungkup pen. Dipejalaika. Udah ke nguan sungkup semalam-malam sereta udah tembu pengawa pagi nya, sungkup lalu deka dianjung ke pendam. Di pendam, langkau sungkup nya deka didirika atas tanah kubur ke diintu. Siti bakul ke dikumbai garung digantung ba sungkup. Lepas pengawa dipendam nya badu meh semengat sida ke parai begulai enggau orang ke agi idup. Okay. Naka tu aja video aku kali tu ila kitai betemu baru. Bye. So sebedau nya uhh enti bisi nyema uhh nama tersebut aku tu lain ari pengawa ke digaga kita uhh ku ka madah dulu au. Lain-lain menua lain-lain pengawa kiti baka ku ngaga uhh utai tu bacha ku dulu uhh pengawa ke ni gawai antu siti-siti tempat. Baka aku kan uhh. Indai ku orang Kenawit, apai ku orang Sibuti, Miri ditu. Lain. Aku kala gawai antu menua kami di Kenawit din, aku kala gawai antu enggau menua ba menua apai ku di Pidik Sebudi Sibuti ditu. Pengawa nya lain. Enti kitai eh enti kami di Kenawit din enti kami gawai antu nama nya rami. Au enda baka orang ngulit. Enda rami lah nyam begawai bisi ngajat apa semua nya. Tapi datai ditu enti maya begawai antu suba kena nemu. Ingat tadi gawai antu orang ditu sama enggau kami ba din. Udah nya tadi diatu nemu lah aaa lain tempat lain adat. Lebih kurang sama lah sebenar nya tapi nitih kai meh nya munyi jaku kitai meh enti ditu lain jaku enti din lain jaku enti ku pulai kitu. Pama ku nyebut uhang-uhang ketawa ku orang aku. Jaku sida ke nundi eh. Pia mih tadi. Okey. Temu baru ba video ti ka datai. Bye bye. Tawak nyu dulu ke rumah ke. Video.